A veces escuchamos a un niño roncar y pensamos que es tierno o que está durmiendo profundamente. Pero la realidad es otra. Los niños no deben roncar. El ronquido infantil es una señal de que el aire no está fluyendo bien. Esto altera su sueño profundo, afectando su crecimiento, su concentración y hasta su comportamiento durante el día. La solución: observa cómo duerme. Si ronca seguido, respira por la boca o suda mucho por las noches, es momento de consultar con su pediatra o un especialista. No lo dejes pasar pensando que ya crecerá. Un descanso sin ruidos es la base para que su cerebro y su cuerpo se desarrollen con total bienestar. Si eres mamá o papá y cuidas la salud de tu hogar, te invito a quedarte en esta comunidad y guarda este video para proteger el descanso y el futuro de los que más amas. El arte de vivir bien comienza cuidando a los nuestros.